nuko rwase kaunti ya Nyamira awase omutakanwa yomo aserieta alsmura ko rwasensemo ya ikobe me kaunti ya Nyamira abeireka wetera chinga kichingo ngucho kubalera abana bae babera banyaruka abwanene barwarete asoyomo abwate omuchando w'ekinyigo noyonde are omuko atari korora nigatere na obeireka wetera chinga kichingo nguke bikegi macho kubalera atabwati kende nonye ase okobakonyera ase nonya nababeireka kwerana nabwate omuchukroye urase university kurende ni garenka kubwatikana no kubura we school fees nabono nigo aganiria abasamaria bayawe sokya na komokonya eriabe gako barendera abana bayo muri kitiko rwase county ya Nyamira job mangi na tarerengeyo nago twariganira robot ya senchira yubwikirano asena ikire jinguru cyangeraire ngo chikobwo no na mato ari ngigo somba gose ningisani no motoriro tiniko nyara boisani kwanya kwebolia mbororoki omonto agwetera ekeramenyete ase obotaka abwate omwana ole omoroire na abwate omwana ole omorema kurwa sobware nigekenyoro gya ikobe gegotoka ewodia busamaro ebungi ya West Mugirango gekororokana koba egetegereru kurende ekeroto ikange ase enka ya Alice Mura nigotwanyora eamate ere nobororo obonene ase ngencho emechando bagwetera Bono nabonja andegete ingo njikumya kuchanyora nyomba nandi twararire njara Maiga yoko musiria omugakoye nigo mongina Alice Mura aeteire amakongu amange asatabwati onde okomosira naeteire amatemo amange narige namaga magirana mbugata abana umurema nimbugata ubugata abana babere injira yo kubaragira nyomba timbwati abarwaire mbwate ngoire nyagitari muruire buno uyu ngumuire Kenyatta nigabwate omwana ole omoroire utari konyara gokora kende gyonsi boigo oyonde ole nobole mabugo tarora omwana oye okorokwa Lydia Kemunto oyobeire omoroire asegeka egetambe natwerera obokongu agwetera nesabali ayo korwaligwa koigwo bosare rwasenda yane nyugweto bokendu boire tiyanyarekananga ikanga tomunyamira rifaro nabona abataga nkagande kiriniki gaiko muchando yogasinya ngakubwa nigo muchando yogasinya ngakore rwe surgery bagataba neki cyst report sides bakandusie cyst echipato ngapeini njachigokea bakandifa tu Kenyatta National Hospital abu Kenyatta nabeire ginkogenda chibesa chitakeire nanyorire timbugati Lydia Kemunto nigabwate abana babere oyomo ochigokora class isano na isatu mwaka oyo nabo igomo muronde orase University ya Masinde Muliro okorokwa Calvin Onsongo oyo eteire amakongu amange asichisemi kunarwara bono nkabagingo iterenga kienga kuno no konyora ifie isaine monomba abore ko itana anu nyora jibasari natwera buna nonya ne semester ya eta nigasi nyutugotabokia amatemu aye asengencho atabwate tibesa chisaine che school fees ne fees bone kabo muchando na matemu to ko rutara kura fees bono baka tinkole tionsi ukoba ye fees ya beto mucha nigenkeye eganeiri gwetani chiribu emerongo etano elinde kogendereria okorwaliwa kwa Lydia Kemunto nabo igo chibesa cyo kumusira omwana Calvin Onsongo elinde agendera nechisemi chiaye ache kokonya enkeye ari konyora chinjera asome angorera mariogo gekogaroro chitingonyara kuimuka kuruka iga ngende nchigokora nchikubarigeri oyo mwabona aruri kirasi 8 egaro yasome acha gokonya umwana umwabo na inchangorera mariogo ngosaba abasamari baitonye monyugwete ryogi eri monkonye mogumani eto Jerusa manyi onkonye nonyanya libo nonya Steve mugakonye kuigwete ryogi eri onkonye akongo mugeni umusene tuitonye kuigwete onkonye inamba yane ne 007 06 36 77 05 etekoreta Alice Mura Ongera
asebono iganigenkeye gusaba ogosirwa okonene elinde baba kogendera obugima bwabo bunabutambe. Ginko reporteria Ndizi TV kurwa sensemo ya Ikobe egotoka ensemo ya Busamaro e county Nyamira Job Maangi.